Gaoithe as fáilte isteach rístinge ag na fís an Ceardaíochta de chóir an réal. Tásúlam go se beú go chuneal go más máile. Inniu tá mo goilinn cinál róthóid seo dionga. A glúis an háart písa go hipín, weicinn se beseáin í hasan nach so le chuidir gimocht. Go me lisgáil, rinne me hin mí cheart. Mar si bhgéir a hinine callan is ar bábag, fan na gíling, ag spáin me cechilein. Tastó, bus go cáirt chláid, cárta, rialóid, cipín féacla, crayon nó dahanna, pean luí, agus susúr, pláta chomá. Inis, tá sé námainn an curcail a thart ar dús. Fáin pláta agus an pean luí, agus tarne curcail ar a gárta. Tar an inis a dhear amach leis a susúr, má tá duine fásta láid i sin agaí tá sé ngíosár an duine fásta an gníomh seo dionga. Inis, breanó se díreach cosú le seo. Má sib. Tarn rúdbeg toisí an a ríis sinniu. Tóg an rialóid agus marcáil amach lár an chorcail agus inis marcáil amach an cheire chearú gon chorcail. Sin cosú le chlog marcáil amach 2, 3 chlog, 6 chlog agus 9 chlog. Agus inis marcáil amach 1, 2, 4, 5, 6, 8, 10 agus 11 ar a gcurcail. Bei sé seo tábhachtach mar siad an bailach in na scíthain i dionga ar an gcurcail anas go méar an gaoi orb agus go nglúisio an curcail lei sin. Nis, leis an gníomh seo dionga tastó an susúr ríist a chuir dús úsáid amóid an rialóid. Tóg i rialóid agus táis isteach ag chuile fointe i bharcail sibh amach ar an gcurcail. Táis isteach á centiméadar. Inis, na línta tá dinta go i gcáraid leis a susúr. Agus inis se seo gcáraid go, tá mu den am a do lúb isteach mar seo. Tóg mhórám le seo, ní gáid be bhecha crín sin leis an gníomh seo, mar is cuma nád go bhfuil na carnalachaí na seasa. Inis, tá sé námainn Éadan a tharraid ar a gcurcail.
Siúdan dara near na mise ach is féidir lí pein cáin níos deise thart más míle. Nis tá muid a gáil an Éadan a chur ina mosca cartchláis. Ach ar dús tá ábhar géir éidir an cipín íocail. Mar gheall ar sin tá mo gáil an suasarústaid agus bar bháin a bhaint chó. Inis, brú síos an bar géir atá i gcipín som ar a mosca cartchláis. An sin fá rud beag tape agus chuir ar íochtar an chipíne gar go maith gon bosca. Agus inis tá muid in ann an Éadan a bhrú síos ar a gcipín. Ní gáin í dionganis a cha chuir i gimocht. Fáin sop agus tuair siad máu agus bíidir go ngimoch se cos leis an ngluiche. Ceach chu sciúpaí tá sibse anna a seo dionga. Bolig isteach ar iste máireach agus bei fi seán eile am chuig. Slán go fóil.